friends, it's such a pleasure talking to you on Art of Communication. I've always believed that the start point of an effective leader is to develop the capability of communicating. It is one quality without which it's very difficult to be a leader in any walk of life. In defense forces, so it's almost impossible, but also in corporate, business, entrepreneur, teacher, scholar, any walk of life, you want to be, finally, you have to have art of communication. You see that, people who are popular, who rise to in whatever, maybe from music industry, or they may be even simple chefs or fashion industry, or the industry which deals with services. But art of communication is vital importance at every level. So therefore, I thought today I will discuss with you my own understanding of communication. I have been into this since my school days, when I started taking part in debates, elocutions, dramatics, lecturates, and this continued in college and then in the army. And this habit, it didn't come to me naturally. हम तो गांव के पढ़े हुए हैं, so it took some time to firstly master the language English, and then of course start articulating it. So what we will do today, I will just give you simple ways on how you can improve it. और मेरा ये मानना है कि अगर कोशिश करो तो 30 दिन के अंदर 30 days में you can speak reasonably good English and you can develop nuances of communication. One is spoken English, which you all need because many of you want to be your SSB aspirants, you want to be officers in the armed forces, or you might go into paramilitary forces or civil services. But anywhere you go, these things will help you. So communication is basically verbal and non-verbal. See, verbal is what you speak and non-verbal is your body language. Many times we concentrate on the spoken part of communication कि यार लेक्चरेट के लिए इम्प्रूव कर लें, बातचीत कैसे करनी है उसको इम्प्रूव कर लें, ग्रुप डिस्कशन के लिए इम्प्रूव कर लें, मीटिंग में कैसे बात करनी है वो इम्प्रूव कर लें, प्रेजेंटेशन कैसे लेना है वो इम्प्रूव कर लें. लेकिन हम ध्यान नहीं देते कि बॉडी लैंग्वेज कितना इंपॉर्टेंट है, कि आप खड़े कैसे हो, आपका पोस्चर कैसा है, क्या आप कॉन्फिडेंट नजर आते हो, क्या आप किसी सीनियर के आगे नर्वस नजर आते हो, क्या आप फिजिटिंग करते हो कि बार बार नाक को टच करना, हाथों को वो करना, पैंट ठीक करना, कभी अपने घुटनों को ऊपर नीचे करना, नजरें चुराना, ये बहुत मुश्किल है. तो इसको भी आपने ध्यान देना और इसको भी आपने इनकलकेट करना अपनी हैबिट्स के अंदर. और ये कोई आपका बहुत क्लोज ही आपको बता सकता है कि ये बॉडी लैंग्वेज कितनी इंपॉर्टेंट चीज है. दे से your actions speak louder than your words. I'll repeat this. Your actions speak louder than your words. That much important is body language and non-verbal communication. इसलिए eye contact is so much important. Eye contact shows sincerity of purpose. कि बंदा sincere कैसा है. Then confidence shows कि yes, he knows the subject. तो जो सुनने वाला है अपने आप थोड़ा सा डिफेंसिव में हो जाता है जब लगता है कि कॉन्फिडेंट आदमी है. Not aggressive. Not at all. Body language can't be aggressive. Body language has to be, toned down but confident. Stand straight, neck up, shoulders behind, wearing a proper, not overdressed but not underdressed also. So that is as far as non-verbal communication is concerned, which you need to practice. Now we will come to verbal communication, which is very important. And unfortunately or fortunately, without English, it's very difficult to survive in any of the professions in India. Whether you armed forces or civil services or anywhere you want to succeed, command over English language has become essential today. So how do you do this? I'll take from my own example. We are born and brought up in a village, Hindi medium school, then went to a English medium school. So initial years were very tough. And I've seen many people in my life. मैंने देखे लोग ऐसे ऑफिसर बने जवान से जो बिल्कुल देहात गांव से आए थे, उनको इंग्लिश का स्पेलिंग भी नहीं आती थी. तो उनसे जब बात की तो मैंने कहा आप कैसे एसएसबी वगैरह पास होके आप लेफ्टिनेंट कर्नल बन गए हो. कहते सर मैं अखबार पढ़ता था, अखबार को अंडरलाइन करता था, साथ में एक डिक्शनरी रखता था. And I used to, all tough words, I used to check and write their Hindi equivalent and read it loud. So that much is the hard work you need to put in initially.
So that is as far as getting your vocabulary right and this. The other way to improve your spoken English is to read your newspaper loudly, and more than reading is listening. Listening to English podcasts. Today technology is available. Listen to English news. Watch English movies. There's some amazing serials on some of these OTT platforms. इतनी beautiful English बोलते हैं, मैं impress होता हूँ यार. This is very good. So just listen to them. इसमें क्या फायदा है? You get relaxation. You are enjoying also. Break time है 2 घंटे दोपहर को. मैंने भी ये episodes देखने हैं. And at the same time you are improving your English. So do that. Listen to news. Possible BBC, Al Jazeera, or any other channel like this, or even NDTV is quite good. So listen to them. Simple English. So that you need to practice. And also keep speaking. घर में नहीं कोई बात करता, कोई बात नहीं. आप decide करो मैंने इंग्लिश में बात करनी है. Hello mom, how are you? Good morning. Hello dad, good morning. You know, simple things. Ask your brother and sister. हाँ भाई, what is the plan today? Are you going to school? Simple छोटे छोटे sentences day to day life के start करो. Don't have to straight away start on Hamas Israel occupation कैसे हुआ. I want to give an English lecture. It will come. But start at home with small little conversation in English. Is very important. इससे क्या होगा? आपका confidence बढ़ेगा. आपका जो है vocabulary थोड़ी थोड़ी बढ़ेगी. और high sounding words की कोई जरूरत नहीं है. मैंने इतने presentation दिए चीफ तक और पता नहीं कहाँ कहाँ गवर्नमेंट लेवल पे. I have used very simple English in my presentation. Very very simple English. So I will give you this acronym KISS, KISS. Keep it simple, stupid. लैंग्वेज में लेके भी इस किस को यूज करो. ठीक है. So this will give you this thing. The next thing is verbal, non-verbal. I have told you the third ability of communication is ability to listen. आप सुनते नहीं हैं. जब भी आप जैसे मेरी बात सुन रहे हो ना आराम से, this capability. So when you go for interview, you are interacting with somebody, you are in a group discussion, पहले सुन तो लो सवाल क्या है. We want to jump, we want to be the first. Before the question finishes, we want to start with our answer. अरे, where is the time to introspect, contemplate, put your thoughts together? So count. जैसे basketball में 3 second rule होता है ना. If you enter the D and you hold the ball like this for longer than 3 seconds, whistle बजाती है and he does this, referee. 3 seconds out. And then you find नहीं यार 3 seconds कैसे हो गए भी 3 seconds. So count in your mind 1001, 1002, 1003. अब जवाब देना शुरू करो. So listening is very very important ability. Only people who listen gather knowledge. जो बोलते रहते हैं और बोलते ही रहते हैं वो कभी भी कुछ गैदर नहीं कर सकते नॉलेज, बिकॉज सुनते ही नहीं है किसी. तो वर्बल कम्युनिकेशन यू हैव टू इंप्रूव. स्टैंड इन फ्रंट ऑफ अ मिरर, फाइंड सम फ्रेंड, डू इट इन द फैमिली. ऑल दिस यू डू. नॉन वर्बल, टेल समबडी यार देखो मैं टांग पे टांग बैठना, आई कैन मेक आउट इन 2 minutes से बंदा कॉन्फिडेंट नहीं है. जब आप हाथ सिकुड़ के ऐसे बैठते हो, पैर छूते हो किसी के, ऐसे जब हाथ मिलाते हो तो ऐसे झुक जाते हो, मुझे बहुत बुरा लगता है. मैंने अपने जवानों का हाथ मिलाने का तरीका सिखाया सारी उम्र. मैंने कहा तुम सिपाही हो, मैं सिपाही हूं. आई मे बी ए जनरल बट वी आर बोथ सोल्जर्स, सो लेट्स शेक हैंड लाइक दिस. आंख में आंख मिला के एक बार ऐसे. तो कृपया करके मैंने कभी एंकरेज नहीं किया ये ठीक है कोई बहुत बड़ा दार्शनिक आदमी मिल गया आपके गुरु तो पैर छू लो. अदरवाइज स्टैंड स्ट्रेट, टॉक टू पीपल, नमस्ते करो, विश करो, but don't have to, so don't be submissive, don't be timid in your non-verbal communication. And you are going to be officers in the army. How can you show a kind of weakness in your personality? तो ये बच्चों बहुत जरूरी है. ये घर पे प्रैक्टिस करो, practice with your friends, do this. Then today I believe there are a lot of mobile apps which teach you spoken English. I will not give you the names because of any, I don't want to side with any app. But there are apps available which you can, which will give you practice of English speaking. So do that. And another thing, before I, take your questions and all, is please write a diary. If you go to my Instagram account, which I've now got active in last 10 odd days, you will see I have shared 3 best habits for a day. Number of times. उसमें एक habit है writing. हर रोज नहीं, nobody is asking you to write an article for Times of India. जरूरत नहीं है, टाइम आएगा उसका तब लिख देना. I have started writing now after retirement from media. I write so many articles now. But what you do is maintain a diary. इसके 2 फायदे हैं देखो. एक तो
जस्ट जो भी आपके मन में आया, टूटा फूटा इंग्लिश में बट स्पेलिंग सही, वर्ड आया देख लो यार इसकी स्पेलिंग क्या है। आजकल तो फोन है, टक से टाइप क्या स्पेलिंग बता देगा आपको। तो स्टार्ट राइटिंग एवरी डे 3-4 लाइन्स, नॉट ज्यादा, 3-4 लाइन्स, 1 पैराग्राफ, देन that will give you a way of writing and expressing your thoughts on paper. So listening, writing, non-verbal communication, practicing verbal communication, इससे दोनों फायदा होगा। एक तो आपकी पर्सनैलिटी एनहांस हो रही है और दूसरा साथ के साथ आपके साथ क्या हो रहा है, नॉलेज गेन हो रही है। आप वो देख रहे हो नेशनल ज्योग्राफिक, आप एनडीटीवी की न्यूज सुन रहे हो, आप बीबीसी की न्यूज सुन रहे हो, इजराइल हमास का क्या प्रॉब्लम है, पैलेस्टीन में क्या प्रॉब्लम है, ईस्टर्न लद्दाख में क्या हो गया, हांगकांग में क्या प्रॉब्लम है, चाइना क्वाड के अंदर क्या प्रॉब्लम है, व्हाई इज रशिया डूइंग दिस, व्हाई इज यूएस पुलिंग आउट ऑफ अफगानिस्तान। तो ये ना डबल वैमी है। तो इंग्लिश भी इंप्रूव हो रही है आपकी, एट द सेम टाइम जनरल नॉलेज इज इंप्रूव। सो डू दिस इज एन अमेजिंग time for you all to polish yourself, just polish yourself, and communication is the key to polish. In fact, I will end this small this thing of mine and then I'll get to question answer, is that today's reader is tomorrow's leader. So if you don't read, you will not lead. इसीलिए कहते हैं most of American presidents and other people or people who had big organizations, they yearly sometimes take out a list of books they are reading. तो टाइम नहीं वेस्ट करते इस सेरेमनी से उस सेरेमनी, यहां से वहां, they are reading. So any leader who doesn't read, तो मैं आपको ये बोल रहा हूं कि straight away start reading Discovery of India और read रामचंद्र गुहा की History of India. No, read anything you like. Read fiction, poetry, novels, magazines, जो आपको पसंद है वो पढ़ो, but start reading. So reading, writing and speaking, do these all three, it will change your life. So wonderful. Now I'll take your questions and I enjoyed this session with you. Jai Hind.